APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar lapen APHLC tiripi asongjak Kursing Timung latum banghini angbong lamthe kachetonte angthek rat angno keklang. Kursing Timung pu amen ke kedamtang apor penta kaiketa lamthe kachedan isai along keklangdong amenlo. Mantune ke Karbi Lo Charli Asong asongja atum pen, mantune ke Hamphang Asong asongja atum pen, mantune ke longle alam ke along, mantune ke pherangke atum pen. Laso ajok Kursing Timung aphan social media achatai along Mister Screenshot Riho pu haihui penta kachelong abanglo. Non aphoi ta lam keklanglelo. Non aphoi ke APHLC asongja angbong alam. Non aphoi ke APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen alam. Kopi alam ma Malong News kelang arat aphan thanthe aphrang Kursing Timung amethang Facebook profile along kepaklang alam lang-ik sinang. Charchim Prisek along CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok RSS BJP aphan re-election ahut keparenji aphan bang phlikep sose apran kedam anokbe atum pen hirjume chohang tekanglo. Lapen ahirjume longvekpo puke ningthelo. Lahenlo Kursing Timung Facebook along ketok alamthe. Laso aphi jong pen alam thama keklanglo. Alam ke Phre niphai 17 arni alamlo. Kedamtang Phre niphai 17, 2005 aningkan Karbi akhei lapen Dimasa akhei angbong ron thama dosi Charchim Prisek along bang phlikep sose apap apun kave a-Karbi atum acham damnanglo. Laso arni ke kaiketa Charchim Prisek along kachikimo ta pedoponverlo. Lasonsi pining Phre niphai 17 arni ta Charchim Prisek along kachikimo pedoponlo. Laso amei along Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok MLA, PM, MAC, ke-ongdung Hamphang Asong, rong asar atum, Congress, APHLC asong atum anta kachikimo ajaimek along chetongdunlo. Labangso ajaimek along APHLC asongjak Kursing Timung ta chetongdunlo. Chetongdundet aphi haladak kachenep amohor penpen Facebook along BJP RSS atum aphan keparemji lapen re-election kepadothuji aphan la bang phlikep sose apran kedam atum along hirjume chohanglo pusi toklo. Laso ajok hur nangchodunlo. La Charchim Prisek along acham kedam atum aphan kachikimo ajaimek pen ke rat chari alam van nangne. Labangso kachikimo along ke komatne aphan parem nangji, pahai nangji pu alamthe paklang nangne pusi ongdung atum lamthe chepaklangpon. Lasonsi Kursing Timung kepaklang along amat APHLC alamjai sarpo amat ta lamvoi pidun theplo. Kachikimo amohor pen re-election anparta kerem kehai alam tangvui ke kepater chotlo, lake chelongle. Kachikimo along-e along ke karlitang atum aphan aning kepangsam ahirjume si hangpi tekang nangji. Abi pen ahiru, abong pen amarthu. Lasonsi Angtong Ingti Kathar ahir pen Kursing Timung aphan lamvoi pidun. News Desk Report, Malong News.